Tok Pisin News headlines proudly brought to you by Niugini Tablebirds. Em i healthy moa long ol narapela. Hia nau em ol EMTV National News headline long Tok Pisin, mi yet Merlinda Okatam. Waigani National na Supreme Court i kisim wanpela bom tok pretim tete moning. Polis na PNG Defence Force Explosives na Ordnances Division i kisim toktok long kam na lukluk long ples. Ol i no bin givim tok orait, tasol kot sesen i stat. Long dispela taim, ol i wetim polis dog unit long kamap na go sekim ples. Moa long 100 bulmakau ol i salim long sip i go long Maprik Distrik long East Sepik Provins, olsem investment bilong distrik project. Ol i karim dispela ol bulmakau i kam long Erap long Morobe Provins, we ol i bin stap long hap tripela yia pinis. Dispela kain samting i nupela samting distrik administresen bilong Maprik i mekim long sanapim na lukautim gen agrikalsa na livestock industry long East Sepik Provins. Ol papa graun bilong Gobi Project long Gulf na Southern Highlands Provins i singaut long gavman long ol i mas luksave long ol. Ol papa graun i no amamas long rot bilong luksave long ol, na ol i tok gavman i kisim longpela taim long mekim dispela wanpela wok. I no gat sevis insait long Sembriki airstrip, ples balus, skul, haus sik. I no gat tru. Antap long dispela, planti manmeri dai, ol lidas bilong mipela planti ol dai. Ol i tok tete olsem gavman nau i mas luksave na stretim dispela bel hevi bilong ol. Sapos nogat, ol i tok hevi bai kamap long faivpela project area bilong dispela oil na gas project. Long lukautim na ronim ol bus ples balus long PNG, em stap long wan wan baset bilong ol provins. Rural Airstrip Agency Chief Executive Officer John Bromley i tok olsem ol ples balus bilong ples i no save kisim moni i kam stret long gavman. Long wanpela kibung long Kokopo, John Bromley i toktok strong gen long dispela hevi, long wanem, em i tok i hat tru long ol pipel husat i stap long ol rural area, husat i lukim balus sevis olsem wanpela rot tasol long go kam. Na long sports news, ol SP PNG Hunters i winim gen narapela gem bilong ol, taim ol i hamarim Sunshine Coast Falcons 34, 4 points aste. Hunters bai stap yet long namba 4 posisen long points ladder, na bai kisim finals we bai kamap long PNG long dispela wiken, pastaim long ol bai salensim gen ol Falcons. Em tasol ol Tok Pisin News headline bilong yumi long tete. Long namba wan station bilong yu, EMTV. Tok Pisin News headlines proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.